สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับช่องตลาดนัดวินเทจวันนี้จะมารีแอคชั่นนะครับก็ของคลิปของฝรั่งเขานะครับก็คือที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นวิทยุนะครับวิทยุ AM นะครับแต่เป็นระบบ Stereo Multiplex นะครับซึ่งคิดว่าส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับทุกคนจะไม่รู้นะครับว่าวิทยุ AM เนี่ยมันจะมีระบบ Stereo Multiplex ด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ Reaction นะครับเพราะว่าวิทยุรุ่นนี้คือผมไม่มีนะครับก็เลยต้องไปดูของฝรั่งเขาที่เขารีวิวนะครับรีวิวแล้วผมก็มา Reaction อีกทีหนึ่งให้ดูว่าวิทยุ AM เนี่ยนะครับมันมีระบบสเตอริโอด้วยนะครับไม่ใช่มีเฉพาะ FM นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น AM อย่างเดียวเลยนะครับรุ่นนี้ไม่มี FM นะครับแล้วก็เป็นระบบสเตอริโอด้วยนะครับก็เป็นยี่ห้อ Realistic นะครับรุ่น TM 152นะครับรุ่นมันนะครับตัวนี้จริงๆผมอยากได้นะครับแต่ว่าอาจจะหาซื้อยากมากแล้วก็มีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับผมเห็นว่าน่าสนใจเพราะว่าคิดว่าทุกคนไม่รู้นะครับว่า AM มันมีสเตอริโอได้ด้วยนะครับก็ดูกันไปนะครับสำหรับวิทยุตัวนี้มันน่าสนใจนะครับผมก็เลยเอาให้ดูรายละเอียดคู่มือเล็กน้อยนะครับThis is the realistic TM152 AM stereo tuner. I think they're trying to mean that it's both AM mono and AM stereo. Sold by Radio Shack in the late 80s as a low-cost way to add AM stereo to your stereo system. As you can see, it has no FM, it's only AM. And it's an analog tuner, so it's one of the few non-digital tuning AM stereo receivers sold because when you're tuning in a station, in order to get to lock onto stereo, you have to be right in the middle. If you're off to one side or the other, it won't lock into the stereo mode. So this one gives you a signal strength meter to help you find the center of the station on the dial. This one does not shape cosmetically. The dial light is burned out. It has, and on the back here, you can see the left and right audio outputs and a connection for an external antenna. It does have an internal loop stick coil antenna, just like the TM150, but the reception is really only good for very strong local signals on built-in antenna. So it helps a lot to use a external antenna. And with this model, you get there. If I disconnect the antenna, it drops down to 4 bars instead of 5 bars. Here's the gospel music station. I did not know WLAB was transmitting in stereo, unless that's a false indication. If that's true and they are in stereo, I greatly applaud that decision. Difficult time quitting smoking, so you should quit today. WLIB and the New York City Department of Health encourage you to quit smoking. Know the latest and greatest interest rate at 1 p.m. or check your account balance at 4 a.m. It's no problem. The selectivity is pretty good because this is 1210 WPHT from Philadelphia. There's 1190 WLIB from New York, and there's 1170 WWTR, a local station. So can definitely receive adjacent channel stations, if not ones running AM stations, and probably better sound than whatever tuner you have in your stereo system. And if you have any AM stereo stations in your area, you'll be able to hear them in stereo with the realistic TM152 AM stereo tuner made by Radio Shack in the late 1980s. TV, absolutely free with select models. Want more? Get the most incredible price guarantee anywhere and free personal comfort profiles to determine the select models.
So hurry in for details to one of Sleepy's 700 convenient showrooms and get the sleep you've been craving at prices you've only dreamed of during Sleepy'sครับท่านผู้ชมครับก็รับชมรับฟังกันจบไปแล้วนะครับสำหรับวิทยุที่น่าสนใจนะครับ AM Stereo นะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากไป reaction คลิปของคนอื่นนะครับแต่ว่าตัวนี้มันหาไม่ได้จริงๆนะครับวิทยุ AM Stereo ก็เลยต้องทำ reaction ของคลิปของฝรั่งเขานะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนที่ไม่ทราบนะครับแล้วก็ชอบฟังวิทยุนะครับว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องตลาดนัดวินเทจก็ขอจบการรีวิวนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ